Twi khe to chikon no. Oro boroni bo rung nukjago hwnwi pal khe ur nai nanglai, nailaikha. Kaham khe nai naimani ahaino buphang thuntai rung no khurjak. Hai phano o lama o, o twisa chikon no sakani simi rung phainani kok ya. Eba khe bo obo hai khe o twi kom bo rung tubnai jat ya. Obo taluk, Plasiko Rajnagar Khowai Talukdarbari amchaio obo tak jotono hohom dodom khe obono nailai tonglaio. O rungno mali lai de mano hwnwi. Hothat thachiko nai ni mano nukjak kha obo rung. Obo boroni bo phaikha tamo wngkha saimiya. Sap nungnai. Birat hilik. Ako yang to saka to asa twi bo kwrwi, mo sabo rung le ta kha ba. Bwswk lok nai de. Agi komo. Abo nwng abo twi bisingo mang tangwi tongo, twi ma gai tongo, tamo wngya tongna hino. Dongan tongo de. Ai, kiri ke. Mo thaching ching daklai ma, hai ke dakla nango. Mono se bwskang rohorna nango. Kachi thango. Tlang mano, phade, kunu ya. Ai, kasi, romwi mati gidi. Igala poro kiri diba. Aro wa bai ro, wa bai tik tik ke kai ro. Ha? Iko kis kulugu. Mo rungno to tabuk orono chwng khaui ton ton laio. Khaui. Hwnkhe o khamani bara rok phai o aro talangnai gato tukulaina phano hwnwi yakunwi tongo. Hwnkhe tabuk khaui bo narak da mano maya saimiya. Atwi ta. Kotornai. Abo nungmani hwnkha ra hwnkhe sai malaima hwnkha hwnkhe miya chwrairok aro thangwi nugwi kha. Nugwi man phole para borok saka hwnkhe tini thang nailaikha. Nailaikha hwnkhe nailaipe nailaipe khe parani chwrairok thangwi abono uthok laikha, ulta khailaikha. Ulta khailaikha hwnkhe tabuk nailaikha kwbangma hwnkhe tabuk kisa aboni khama drop bo bono soui tlang laikha te. O, hwnkhe mo parani mung khe tamo kha? Parani bumung hwnkhe Horidon Chaudhary para. O. Koita somoi nukho na bo? Abo hwnkhe phungni 10ta somoi rogo nukho. Hwnkhe nok khe tabuk nugwi man tam rok khainani chong tong? Bono de, o rung de. Hwnkhe tabuk emne tini horni bisi horo aboni bagwi uansuk lai naikhe nai tong ta tamo khaijak. Kamini mung mo to Talukdar Bari bai Phantok Twisani kwchar. Okhai Tulasikor Rajnagar, Talukdar Bari tei Phantok Twisani kwcharo obo sumul kaisa tongo. Oro ta. Emne to saka to abo hai twima rok kwrwi kochogwi phaina jat. Obo to saka o hachwk se. Hachwk no hoite sabole nangma hai khe obo 37 foot doga swk rung kaisa kotorma no tanwi tongnai ba buphang chukti. Ta buphang bo obo tabuk ni ya. Ne kwcham amtwi kha. Hwnkhe abono borok ni hoite phaikha tamo wngkha miya o chera rok tukuna phainai rok chini para ni no. Nai yakno naimani nukjakha. Hwnkhe borok nugwi yakni khobor laikha, hwnkhe nailaikha tei thoklai palkha. 20, 22 jon, 30 jon, 35 jon rok khai dagar lai naikha jagao nijini mote khe khai maya. Oh, hwnkhe nok twi teisa bangma bai try khlai tong bwtwi tam khaina hwnkhe ta. Nok khai tamo tam khaina sa? Hwn to tabuk abo to khaino tonnai. Je nainai to naina phaio. Amtwi ta. Borok oro tulai phika ta twi. Oh. Aro phung miya nukmani emne. Tini khai nai nai lekha kaisa kaham kha. Bahai khe phaikha oro? Mo agini hoiten tongna hak kholopjak tei miya. Mo phaimaya emne kosogwi phaimaya. Mo parani mung khe tamo ba? O je mama jaga? Mo mama jaga hwnkhe to Horidon Chukpara. Je phantok tisa bai kwchar. Ni tao khe mo no o tam khai tabuk no? Tam khainani ko oro ta, Texas oro khe nainani jaga subida hinwi oro tulai phika ta. Bui rok naina phaio onek rok hwnkhe oro khe teisa subida jaga kaham hinwi twi phika ta. Mo bo district under kwlai? Mo to Khowai, Khowai district. Block hwnkhe? Block hwnkhe Phulisigor. Abo koita jorogo mo hai ghotna khna khna? Emne to tini 12ta 1ta rokno kwlai khna. Uthok lai kha ta.